Omo belai khe kha nangmani kok je chini Raj Bhavan tongmani Raj Amalni simi, mo tinini simi Lok Bhavan wngwi thanani hinwi miya Governor saklaikha. Tamni bagwi o mung swlaijakha, omo tabukbo chwng laibuma jodi rwgwi phaikha khe saimaya. Kwbangma hasteo no Raj Amalrokni kwbangma mukumu, hukumu rok tongthango, abo swlaijakya. Chini Tripura hasteo hwnkha khe obo swlaijagwi tongo. Chwng nukha Congress ni amalo je nini IGM tabuk je tongmani, omo Victoria Memorial Hospital tongmani mo swlaijakha. Eka omtwi hai khe no chini tabukni o jorao bo swlaijagwi tongo. Hinkhe khe town hall ni no mung bo tabuk swlaijakha, tabuk khe Raj Bhavan no swlainani bagwi chaitogwi tongkha. Tini simi Raj Bhavan mung kwtal wngwi thangsinai. Omo wngkha chini laibuma no hunani bagwi kaisa chaitogwi tongo. Omono chwng ma kasulainai. Ang jotono no koinai, joto hasteni lukuno no koinai je omoni birudde chwng ma bwchalainai, khorang ma tisanai, kok ma sanai, tai movement ma khlainai. Tamni hinba omtwi khaino twrwk twrwk khaiwi mung swlaiwi chini laibuma no chini swlaiwi chwngno komor rinani thangwi tongo. Omoni yakni chwng chini laibuma no narwknani hinkha khe chwng khorang ma tisanai, movement ma khlainai, omo sara tai kunu lama chini kwrwi. Takhurok bukhurok ang kha khlaio, norok jottono omoni birudde bwchanai, khorang tisanai, tai movement rok nongkhornai hinwi. Hambai jotono.